Musa Mkhindi igama. Kanye nyama. KwaNgcolosi Beats Wars Challenge. Yo, angeke nilunge la genge, kumele nginitshele, baniqhatheni isilwane ngizonishaya noze ngicela ushwele banongashaya mina ekubeni naye sashaya uvalo mangiqhamuka nashalaze ngazuthi ngiyuza ikhubalo. Mr Anon Couch uyahlekisa bengazi usofana kuyonesa imvula bafana ngengoma nginixebula ngintendebula kuhlehla amatafula mangikhafula la kekho ngangihlula ngihlula ngokuhlula ngihlula umrapper zalahla isawula bafana nginkunzi ebhongayo ngizwane nama-self-raising ngile genge esikhukhumezayo kulala uyaca ephela kuyacaca hlehla nengcanga ningcuba nigcoba ngirepha ngishike nenhlwele igcogcoma kwathiwa ngicrazy bengingakhava manje inkinga nilezi flow ayisagelezi deda mfana ungaze uphaswe siyezi bangisaba kudala ngidundubala ngijubalala bengibeka amabala bengizondela ubala bengizondela ukubhala suka mangimuva mfana omncane hambela ngemuva uzophenduka izulu umunenkani la ngizokuvova dedela inkanyamba lededela inamba ngibadla ngibapha imizi le ngingayiphikisa ngilapha ngisophilisa ungangibiza usomandla ngisiyo uHercules igama osamkhidi. For more info there's no need, ngibhala kugcwala ipage plus angeja ngisikho ukudla ngeji yimi ogcwala istage labo pholi ngibafaka kwi-cage.